Hello viewers and welcome to another episode of Salone Stories with me, Memunatu Suma. Dis na a program we focus on yut dɛn we de du sɔntin useful and impactful wit dɛn layf. Tide wi de wit Mohamed Marrah, we na di CEO fɔ Zero Hunger Sierra Leone. I de kam share wit wi in experiences dɛn we i de gɛt ɛn way mek fɔ i fɔm dis organization. Stay tuned as wi de gɛt an interview wit am. Hello and welcome to this interview. Wetin na yu nem ɛn udat yu bi? Thank you very much. Mi na Mohamed Marrah, I'm a student. Okay. So tɛl wi wetin yu bi na society. Wɛl, as a se, mi na a student and then mi na a founder of Zero Hunger Salone. So, Zero Hunger Sierra Leone, wetin inspire yu fɔ fɔm dis organization? Aw dis organization kam about? Wɛl, dis organization na a long time goal, as a se, frɔm mi smɔl. A de du famin wit mi papa ɔlwez. Bɔt lɛk wan tin a observe, ɛnitɛm wi de du di famin, afta 1 ɔ 2 mɔnt afta di avɛst, wi nɔ de gɛt natin na os ivin fɔ it. Yu no, so a bin de tink to misɛf, wetin na di rizin fɔ dis? Way dis tin ya de apin? Wi de wok di ol ia, yu no, wi de gɛt rɛs, wi de gɛt inof produce. Bɔt ɛnd ɔf di de, afta 1 ɔ 2 mɔnt, wi nɔ de gɛt natin na os, ivin fɔ it. So pas wan de, na in a rialayz se mi papa, ɛnitin we wi de du di famin, na debt na in i de go tek. I de go tek debt, we bi de se di kɔndishɔn dɛn we i de gi am so harsh dat afta wi dɔn avɛst, natin nɔ de lɛf na wi an igen bikɔs ɔf di debt dɛn fɔ ritɔn dɛn. Fɔ ɛgzampul, di pɔsin go se, gi mi 100,000 during tɛm lɛk renin sizin, i kin difikɔlt. Dɔn we i de ritɔn am, i fɔ gɛt lɛk tu bag rɛs fɔ dis. So, ɛn dɛn famili man, yu no se i jɔs fɔ tek am difrɛn difrɛn say dɛn fɔ sustain di famili. So, at the end of the day, bifo yu ritɔn ɔl dɛn debt dɛn ya so, wi rɛs dɔn dɔn. So na angri nɔ go de pan fɔ di nɛks 2-3 mɔnt bifo ɛva di sizin de stat bak fɔ stat di famin sizin igen. So, ɛn dɛn a tink naw, aw wi go du dis fɔ sɔlv dis kayn prɔblɛm, yu no, bikɔs i de go ɔn ivin tide, ivin naw, i stil de go ɔn. So, a tink se fɔ lɛ wi du dis, wi jɔs fɔ bi lɛk dɛn, di fama dɛn. Wi de go na di vilej fɔ gi dɛn ɔda source of income, so dat if wi gɛt ɔda source of income, dɛn go stay away frɔm dɛn kayn debt dɛn ya so. So aw yu de tɔk bɔt source of income, aw yu as a young guy de generate income fɔ dɛn wan ya we de na vilej? Wɛl, a nɔ go du am wan gren, bɔt lɛk wi gɛt difrɛn, as a se, i de apin na difrɛn say dɛn na di kɔntri. So we a stat dis, a bin gɛt fɔ tɔk to mi frɛn dɛn bɔt am. Dɛn se na gud aydia, lɛ wi stat am. So wetin a du, a tray fɔ mek fɔs di stamp, ɛn dɛn a print awt di fɔm dɛn. So if yu no se yu na a victim of dis ɛn yu want fɔ jɔyn dis organization, yu de kam bay fɔm fɔ 50,000 leones. Yu no, so ɛnd ɔf di de, wi ɔlso introduce lɛk share biznɛs. We bay fɔm, yu fɔ bay wan share at least. Na da mɔni de wi de yuz naw fɔ go into di famin biznɛs. So yu de tray fɔ se na onli di victim dɛn we na dɛn nɔmɔ kwalifay fɔ bi pat ɔf dis organization? Nɔ, nɔ, nɔto dat. If yu si am se dis na gud initiative ɛn yu wan kam invɛst as wɛl, nɔ prɔblɛm. As yu no se biznɛs, ɛnibɔdi we de go into biznɛs, i nɔ go into biznɛs fɔ lɔs so, ɔlman fɔ prɔfit. So na biznɛs as wɛl, nɔto di victim dɛn nɔmɔ. So aw una de rich awt? Wetin na di means we una de rich awt to di pipul ya we de na interior? Wɛl, as a se, di pipul dɛn we, di mɛmba dɛn, dɛn de wit wi. So lɛk wi kin yuz dɛn fɔ go na dɛn ples dɛn, ɛn dɛn lɛ wi ebul fɔ intavyu dɛn, wi no wetin ɛn wetin na dɛn prɔblɛm, lɛk aw wi ebul fɔ sɔlv dis, ɛn dɛn dɛn de kɔmplay, alhamdulillah. So wetin na sɔm ɔf di foodstuffs dɛn we una dɔn de sɛl awt so fa? Wɛl, fɔ naw, na pamayn nɔmɔ wi de bay ɛn sɛl fɔ di meantime, bɔt nɔto in na wi original plan. As a se, na agriculture wi wan go into fɔ mek di fam, ivin do pamayn na agriculture, bɔt lɛk wi plan fɔ go into di process fɔ de produce rice, yu no, cassava and many other things dɛn, so dat pipul gɛt inof fud fɔ it, ɛn ɔlso di fama dɛn wi gi dɛn ɔda source of income. So yu dɔn tɔk bɔt a source of income ɛn aw una de rich awt to dɛn pipul dɛn ya so. Wetin na sɔm ɔf di challenges dɛn we yu de fes as a yɔŋ pɔsin we de kam ɔp? Wɛl, lande, ɔf kɔs, i bɔku. Wan fɔs, wi ɔl no ɔganayzeshɔn dɛn we dɔn kam bifo, pɔsin go kam jɔyn, end of the day, afta 2, 3 mɔnt, i jɔs de day lɛk dat. Yu no, so wi gɛt pipul dɛn we de kritisayz, we kam insay, "A, nɔ, a nɔ de jɔyn. Dis wi dɔn go tru am mɛni tɛm, i nɔ de wok, so mi a nɔ de jɔyn egen." Wi gɛt pipul dɛn we dɛn de kam, dɛn de go, wi nɔ gɛt prɔblɛm wit dɛn. Ɛn dɛn, ɔf kɔs, di transpɔteshɔn biznɛs na wan ɔf di big chalenj wi de fes, di transpɔteshɔn biznɛs. So una gɛt spɔnsɔ dɛn we de spɔnsɔ una? Nɔ, nɔ, fɔ naw, na wi nɔmɔ. Wetin wi de kip fɔ wisɛf, na wi de yuz fɔ bay wi prɔdɔkt dɛn kam sɛl am. So sɔmbɔdi go si dis ɛn i go wan bi pat ɔf dis ɔganayzeshɔn. Wetin na di kraytiria fɔ da pɔsin de fɔ bi pat ɔf dis ɔganayzeshɔn? Wɛl, wan fɔs a go se na di kɔndishɔn dɛn wi fɔ gri to, fɔ se we yu kam jɔyn dis ɔganayzeshɔn, no turning back. Fɔ se, yɛ, tumara wi si wi dɔn fes chalɛnj, so mi a de kɔmɔt. Nɔ. No turning back. Ɛn na wan, tu, yu gɛt fɔ bay at least wan share wit di kɔmpani, ɛn dɛn yu go bi a mɛmba ɔf di ɔganayzeshɔn. Ɔmɔs da share de kɔst? I de kɔst 1,500,000 if yu na a mɛmba. If yu nɔto mɛmba, yu ɔlso wan kam bay share wit wi, ɛn dɛn dat na 5 milyɔn lion. So dis ɔganayzeshɔn fokɔs mainly on adults. Wat if skul pikin wan jɔyn am? Wɛl, if skul pikin wan jɔyn, ɔf kɔs i kin jɔyn, bɔt nɔmɔ, i gɛt fɔ ebul fɔ rez at least 50,000 fɔ mɔnt. If yu nɔ ebul da wan de, dɔn yu nɔ ebul fɔ kwalifay fɔ jɔyn wi. So ɛvri ɔganayzeshɔn gɛt dɛn lɔ ɛn rul dɛn we dɛn de menten. Dis ɔganayzeshɔn gɛt ɛni lɔ ɔ bylaws? Yɛ, shɔ, wi gɛt bylaws dɛn, as na di buk sɛf naw ɔlso ful ɔf bylaws. As wan ɔf dɛn na dat if yu jɔyn dis kɔmpani, ɔganayzeshɔn, end of the day, yu nɔ gɛt fɔ go bak fɔ se, wɛl, naw a nɔ gɛt dis, a nɔ gɛt dat, a fɔ go awt, ɔ mi pɔs, dis pɔs, sɔntin apin to mi, dis ɛn dis, a de go awt. Nɔ. If yu se yu de go awt, wi nɔ gɛt prɔblɛm fɔ lɛ yu go awt, bɔt wi nɔ gɛt fɔ rifɔnd ɛni mɔni to yu. Ɛn dis na ɛvribɔdi no dis insay di ɔganayzeshɔn. If yu jɔyn wi, end of the day, yu gɛt fɔ de insay de. If yu tink se, wɛl, a dɔn pe 1 milyɔn, dɔn, a nɔ ebul pe 500,000, wi nɔ gɛt ɛnitin fɔ ritɔn to yu. So na wan ɔf di lɔ dɛn, yɛ. Ɛn wetin na una vishɔn we una de antisipet fɔ di nɛks 5 ia? Usay yu plan fɔ de in the next 5 years? Wɛl, in di nɛks 5 ia, wi de op se, bay Gɔd in pawa, mɛni ɔf dɛn fama dɛn de go ebul fɔ at least rialayz sɔntin. Wi go gɛt rizin fɔ lɛ dɛn go into di agrikɔlchɔ biznɛs fayn fayn wan. Yɛ. Yu bin de tɔk bɔt pamayn, se na pamayn una de prodyus rayt naw. Wetin na di kɔst ɔf da pamayn de pa bata? Wɛl, i nɔ stebul. Fɔs wi de sɛl am 200, 210, 220, naw na 230 wi de sɛl am. Way di prays nɔ stebul? Di transpɔteshɔn. Ɔf kɔs, ɔlman no se di fyuɛl biznɛs, i de go ɔp ɛn dɔŋ, so na in na di rizin way i de go ɔp ɛn kam dɔŋ. Wi, da wan we dɛn de kɛr am fɔ wi, dɛn de chaj yu mɔ, ɛn dɛn de chaj yu, na so wisɛf de ad smɔl fɔ lɛ wi ebul fɔ rez. Usay dɛn de pul dɛn pamayn ya, as yu bin de tɔk se na ɔplayn? Us pat na ɔplayn dɛn de pul dɛn pamayn ya so? Wɛl, wi nɔ gɛt wan say. Wi nɔ gɛt wan say. Wi de bay na tu difrɛn say dɛn rayt naw. Ɛn dɛn wi de ivin plan fɔ ad mɔ. Wan say na Kenema, anɔda say na wan Yakansa vilej. Wi de bay de as wɛl. So if pɔsin wan kɔntakt una, aw dɛn go gɛt una? Una dɔn gɛt an ɔfis? Wɛl, wi nɔ gɛt ɔfis ɔn wi yon yet, bɔt a gɛt a brɔda we gɛt ɔfis we ebul fɔ alaw wi lɛ wi de na in ɔfis, we na at 58 Bathurst Street, ɛn ɔlso na Tembe Town, 6 E Railway Line, Tembe Town. Oke, so ɛni ɔda kɔntakt nɔ de we pipul dɛn go gɛt tru una? Yɛ, ɔf kɔs, i de. Wi gɛt fon nɔmba, we na 088 048 886. So, wetin na di faynal wɔd we yu go wan lɛf to yut dɛn awt de fɔ mek dɛn si dɛn layf as a purpose? Wetin yu go wan lɛf to dɛn? Wɛl, to ɛvribɔdi, lɛ wi no se if yu bɔn po, nɔto yu fɔlt. Bɔt if yu day insay pɔvati, na yu fɔlt. Lɛ wi lɛf di blemin gem. Bikɔs aw lɔng yu go de kray to pipul fɔ ɛp, bɔt end of the day, dɛn nɔ de ɛp. So it's high time we started thinking, yu no, aw fɔ mek difrɛns, aw fɔ mek chenjis na wi layf dɛn. Lɛk wi nɔ de sidɔm fɔ de op fɔ da wi big ɔngul we gɛt chans fɔ dɛn kam ɛp wi, da wi dis, dat, di prɛsidɛnt, yu no, mi, a kin si am se, yu no, nɛsɛsari, bikɔs dɛn nɔ de ɛp. Yu go kray to dɛn te end of the day, dɛn go jɔs lɛt yu dɔŋ. So di bɛst tin na fɔ lɛ yu stat fɔ du wetin yu biliv. If yu gɛt drim, pursue di drim, go fɔ am. Stɔp fɔ de blem blem pipul dɛn fɔ yu sityueshɔn. Nɔbɔdi nɔ rispɔnsibul fɔ sityueshɔn. Yusɛf rispɔnsibul fɔ am. Thank you very much. You're welcome. Fambul dɛn, una dɔn yɛri wetin Mohammed Marah dɔn tɛl wi bɔt Zero Hunger Sierra Leone. Se na an ɔganayzeshɔn we fokɔs ɔn agrikɔlchɔ fɔ ɛp salvage di prɔblɛm dɛn we fama dɛn de fes ɛn fɔ kriet ɛmplɔymɛnt fɔ yutman dɛn. Sote wi mit egen, mɛmba se mi we de bring dis program kam to yu, na mi nem Memunatu Suma. Ɛn nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb to wi YouTube chanɛl. Wi de se tata.